Sve što je napisano u dnevniku, pisano je na zapisništvu, u logu Osnabrike, potpuno je autentično, bez imalo intervencije mene kao priređivača. Takođe, sva razmišljanja i analize samog autora, pojedinih događaja u samom logu Osnabrike, apsolutno su autentični plod njegovog sopstvenog analizatorskog pristupa određenim događajima. Priređivanje ovog dnevnika nije ništa, kao priređivač nisam ništa dodavao, kao što ni pokušavao da istorijski obradi imena koje se pojavljaju u dnevniku. Naprotiv, zabeležio sam ih onako kako je sam autor napisao, čak i ne proveravajući da li je autor načinio neku slovnu grešku. Ovaj dnevnik je svojevrsno svedočenje o zarobljeništvu jugoslovenskih oficira u logoru Osnabrike u toku Drugog svetskog rata od 1941. do 1945. Autor je zabeležio i mobilizaciju i kapitulaciju i svaki dan od 28. juna 1941. do 10. odnosno 11. avgusta 1945. makar sa jednom rečenicom. Smatram da ima vrlo važnih činjenica i zapažanja samog autora, a na zainteresovanima, posebno istoričarima, je da se ovi autentični zapisi i zapisivanje iskoriste sagledavanjem bitnih činjenica za razjašnjavanje događaja koje su se desili u Drugom svetskom ratu. Koliki je doprinos ovoga dnevnika u razjašnjavanju istih pokazat će studije koliko ih bude bilo u vremenu koje dolazi. Izražavam veliku zahvalnost Istorijskom muzeju Srbije, kad se original dnevnika nalazi u Istorijskom muzeju Srbije, na saradnji i na pomoći da uspem da napišem i da prikupim očeve misli i očeve dnevnika. Hvala. Sad bih dao reč profesoru Zeliću. Dame i gospodo, ne znam da sam, ja nisam inače previše glasan, ne se ovo čuje. Zaista, i najismenije, kažem, je zaista čast što sam ovde, što sam ovoj sali, nikada ovdje nisam bio, jesam pio, nisam govorio. Početno mi je drago što za mog druga, Predraga, s kojim se družim, i što ja kažem u Šariju, još od druge vladavine kneza Miloša, znači, odavno 65. 6. godine, kada smo priznali prvu godinu stomatologije, ja nisam istoričan, ja sam stomatolog. Tako da, ako ja nešto pogrešim, to će biti gospodin Karabić na Mišta, on je tu. On je i trebao da govori pre mene, ali ajde, gospodin Anđeli sad rekao, ja ću da govorim pre mene, odnosno već sam počeo. Stvarno mi je čast, još jedan ponavljam, i baš pravo sam koristio, što sam nalazim ovde već vama, ljudima koji sigurno su došli da čuju nešto originalno. Znate, svako, ja uvijek kad neko čuje za neki dnevnik, uvijek pomislim da ne znam da li ima iko da ide vodi bar neko vreme, neki dnevnik. I uvijek sam predstavljao posle neki 10 dana, 3 meseca ili ne znam kako, ali on je uspeo vidjeti svaki dan da zabeleži od mobilizacije kraja marta, ja ću dopuniti malo ispravišno, malo primjer Savljevića, od kraja marta kad su ga pozvali iz njegovog Čačka, gde je bio pravnik, diplomirani pravnik, i rezervni oficir, visoki rezervni oficir, da se javi u Sarajevo. Da se javi u jedinicu svoju, u svoj 10. puk. I u tu sam javio i došao je tamo već kraj marta. Znalo se da se neko čudo sprema. I on je opisao te teške dane u početku, koji su ličili na sve, ali samo nisu ličili na neku organizovanu akciju i pripremu za rat koji je već počeo. Rat je počeo
mi govorimo da rat počeo 41. nije počeo 41. Počeo 37. godine u Manđuri, Japanci su napravili u Kinu i pa onda 38. pa su i Rusi sa Žukovom 39. sačekali, pa su onda Poljaci, ne znam, 39. napadnuti od Nemaca i tako dalje, a završio se 45. A ono je dnevnik koji je on vodio od kraja juna, kad je stigao u Nemačku, kad je stigao u taj logor broj 6C u Osnabriku, to je već ono što je već dr. Anđelić rekao da je vodio svaki dan. Ako nije imao šta dobro rekao, ovog dana se nije ništa posebno desilo, bilo je situacija kao juče. Pa jedna informacija. Sad ću vas iznenaditi nečim što je poenta mog današnjeg izlaganja, a iznenaditi ću nečim što će mnogi reći šta si počeo od Kulina Bana. A ja ću baš sad početi od Kulina Bana. Ja ću sad da počnem, ovo nije bio početak, ovo bio samo neki mali uvod, što sam rekao i 5-6 rečenica. Počet ću jedno 330 godina pre ovoga današnjeg dana. Nešto što se sad, nažalost, dešava dole u našoj južnoj pokrajini, desilo se 1689. Austrijska vojska je prodrala skroz do Skopja, pa čak i mi južnja Skopja. Iz nekih potreba da se povuče, jer su zavatila Austrija sa Francuskom i ne znam s kim još gore, vojska se povukla i prvi put za 300 godina su hrišćani, mislim i na Srbi i na Bugare, ali Srbi posebno, i jedan broj interesantna Albanaca katolika i prihvatio ponudu austrijske vojske da im se priključi. Inače, 300 godina bilo je kao Jučije i tako dalje, ali organizovane pobune i organizovanog rata nije bilo. Tu su se jako prevarili, jer su ovi stara latinska šema povukli i Srbi šta će pomoći se sa njim. Ali sad se pojavljuje nešto što se stalno ponavlja ovih 250 godina. To mnogi ljudi ne znaju. Bio je predno 15 godina u politici. Mislim da je još jedno mesec dana. O tim pogibljama krajem 17. veka koji su prethodile povlačenju, odnosno velikoj se obi pod Arsenijom Crnojevićem ili Čabrajevićem, kako zove. Jako je uspešan prethodni, bio jako kvalitetan uređen. Ali ja ću se sad vratiti na to pred samo povlačenje. Nikada se ništa nije u svijetu dešavalo da se ne konsultuju velikici. Nikada. Nigde ništa se nije desilo, uključujući nabajam sad i po Africi, i po Aziji, i po Evropi, i tako da, i tako da. I sad se ne dešava. Jer tada je Sulejman II, koji je bio na prestolu u Tursku, sa svojim velikim vezirom, Mustafa Pašom, pitao Englezi i Francuzi šta da radim sa Srbima. Jer su bili priključili Austriju, sve austrijske vojsci. Sulejman II i Mustafa Paša, kao veliki vezir u predsjednik vlade. Na dvoru engleskom je bio Viljem ili Viljem, Určitan III, a na francuskom Louis XIV. Znate što su govorili? Radi šta hoćeš. Zar to ne liči na neke stvari koje su se desile i u prvom ratu, i u balkanskim ratovima, oni su bili protiv balkanskih ratova. Veliki sili su bili protiv balkanskih ratova. Oni su uvijek držali tu, neka nam se nađe, zbog Rusa i zbog pozna čega još i tako dalje. A dešava se nažalost i kasnije, dešava se i sad. Srbi su naravno. Austrija ih je prihvatila, zato što je počela da organizuje vojnu krajinu, trebali su ljudi koji će štititi dalje prodor Osmanlija i islamizaciju Evrope. Ovo sam rekao namjerno zato što se istorija ponavlja i ponavljala se, tako su nas nasankali 41. čuveni 27. mart, koji je ovdje gospodin Anđelić, pukovnik Anđelić, Adalmir Anđelić ponavlja, on spominje, a i kasnije više puta, a uključujući i ovo sada sveže što se dešava. Za situaciju koju je, nešto ću reći u situaciji koja je bila u govoru, nešto što će ovdje iznenaditi, nije mi uopšte namjerno da nešto pominjem u pozitivnom smislu Nemce,
i odnosno treći rajk, nije Nemci samo nego treći rajk, ali situacija se u logoru bitno razlikuje, oficirskom logoru za oficire, bitno razlikuje od one što smo mi doživjeli ovde i što su doživjeli u Sovjetskom savezu i druge po Evropi. Bitno se razlikuje. Oni su se verovali prilično strogo, prilično adekvatno državi Ženevske konvencije iz 1929. godine. Vidjeli ste to možda u nekim američkim filmovima, skoro je bio jedan televiziji, sa Bruce Willisom pre 3-4 nedelje. Kada ih Nemci teraju u logoru da okreće neku ofarbu, neku paragu, on kaže ne, oficiri ne radi. Oficiri nisu mogli ni u logoru, ni na imanju da rade nikakav fizički posao. Oficiri. Drugo su bili vojnici. Ovde je to poštovano do krajnosti. Interesantna je jedna stvar, evo, Nemci, imat ćete prilike da tu imate jedan primjer da kupite i da pročitate, da nijedan jedini oficir nije u logoru ubijen. Pa se čak i bilo i bežanje iz logora. Čak i te koji su bežali, oni su kažnjavani strogim zatvorom, u samici 15 dana i tako dalje, ali nijedan jedini oficir jugoslovenski, piše jugoslovenski, čitaj srpski, nije ubijen. Inače, da pomenem samo da među njima bilo 35 generala, 200-300 pukovnika i potpukovnika, ostalo su bili majori, kapetani, potpomoćnici i tako dalje. Pomenut ću nekoliko samo imena, Otto Bihanj Merin je bio čuveni Milan Bogdanović, to je pravi nastavnik Jovana Skerlića. Jovan Skerlić je rekao da nema nekih malo sklonje, kaže, nekim malo zadovoljstvima i tako dalje, a ovo bi bio pravi moj nastavnik. I veliko ime srpske kritike, Milan Bogdanović. Bilo je još nekoliko poznatih ličnosti, da, Stanislav Minaver je bio i tako dalje. Kad pominjemo, da poredimo malo situaciju koja se dešavala istovremeno tih istih godina u Srbiji, odnosno u Jugoslaviji. Jer Nemačka je vodila rat, Wehrmacht je vodila rat protiv Srbiji, ne protiv Jugoslavije. Slovenija se priključila odmah, znate da su sa cveće dočekali Hitlerom, Marinovu, znači da su ga sa cveće dočekali u Zagrebu i tako dalje, nego rat je bio protiv Srbije. U septembru, da pomenem, jedno selo, Čačani se uvijek snađu, jedno selo u septembru 1941. godine ubili su, mislim, 2 ili 3 nemačka vojnika. I Nemačka je objavila rat Ljubičkom sreću. I rekli su 5-6 sela, je to predak, znamo bolje koja su to sela oko Čačka. Interesantno, nisu nikoga, to je trajalo jedno mjesec dana, nisu nikoga streljali, samo su rekli da se to više ne ponavlja. Ali su rekli, za jednog ubijenog Nemca 10. Jer vrlo brzo posle mjesec dana rekli, za jednog ubijenog Nemca su 100. U Francuskoj je 1 na 10 oficera, to znam sigurno, proverio sam. U Francuskoj je za jednog ubijenog Nemca, znači 10 oficera. A u Jugoslaviji, odnosno u Srbiji, 1 na 100. Za ranjeno 50. Imamo primjer jako dobro. Napomenemo Kragujevac, nekada, kad smo bili đaci, pomenuo za 7.000. Pa se sad smanjilo sa 1 do 3.000. Svake godine se daje prečko bilo. Iz pozna kojih razloga. Kraljevo je bilo 5.500, 6, sad je negdje oko 2.800, tako daže. Za jednog. Sad ću da pročitam nešto malo o odnosima u logoru. U logoru su postojale 2 velike frakcije, to je pukovnik Anđelić detaljno pisao, 2 velike frakcije su postale, jedna levičarska, koja je bila prokomunistička, nisu bili komunista, prokomunistička, i jedna koja je bila za jerezu. Ljudi su već dogovorili šta je jereza, Jugoslovenska radikalna zajednica. Tu je osnovu Milan Stojadinović, 1935. godine, on je bio predsjednik do 1939. Posle je nastavio 2 godine Dragiša Cvetković, pa su 1941. raspao. Ona je bila naslednik Srpske radikalne stranke. Ali je radikalnija bila jer je prihvatila uz sebe Slovence i muslimani, ne Hrvate. Hrvate ne. Hrvati su bili protiv njih. Oni su bili
Stjepan Radić se postao uz Mačeka i tako dalje. Na mnogo mjesta pominju se sukobi između komunista kao levičara, odnosno simpatizera komunizma i leve orijentacije i ovih koji su bili za RS, koji su bili za desnu orijentaciju, koji su bili za monarhiju, naravno. Da ću se nađem, ali ovako. I reći ću i naći nešto što se odnosi na kako on gleda na situaciju koja je bila, koja je on zatekao, odnosno s koje je otišao u zarobljeništvo i koju je posle toga našao, koju je očekivao da se razvije priličke kroz ovih nekoliko rečenica. Počet ću s nečim što je interesantno, pošto se ja krajišnji, pa moram to malo da pomenem iz van Srbije. Kaže, biti Srbi van Srbije, a pogotovo u Bosni i Dalmaciji i Hrvatskoj, znači nositi glavu u torbi. Tamo ako želiš da ostaneš ono što jesi po rođenju, pravoslavni i Srbi, potpisuješ smrtnu presudu. Pa zar ovi iz Jerese, kako sam pomenuo da presu radikalnu zajednicu, zar ovi iz Jerese ne vide šta se radi srpskom biću? Ma čini mi se da i komunisti zagovaraju neku novu Jugoslaviju, ali po mogućstvu sa minornom ulogom Srba. Živa istina. Oni nek se bore i ginu, a kad dođe sloboda, bit će kao i pre. Što manje učešće Srba u vlasti, da ne prave hegemoniju nad ostalim narodima i narodnostima. U stvari, ne čini mi se, ja to znam, 1939. godine, kad je poginuo Dragiša Mišovića, shvatio sam da se zagovara po internu nekakva srpska hegemonija, da se protiv nje treba svim sredstvima boriti. A mi, glupi Srbi, izginuli za ovu državu, Srba, Hrvata i Slovenaca. Da svi sa našom braćom živimo u jednoj državi, a oni iz Kominterne tvrde da smo mi hegemoni. Eto kako nam se vraća u Bosni dele po ovim vestima da nas istrebiše kao vaško. A i tražiti onda hoće po sučetku ovog rata opet neku Jugoslaviju. Pa kakvi smo to mi Srbi ljudi? Sve nešto činimo za druge, a za sebe? Znak pitanja. Ma ko te pita šta čini za sebe, pa i 27. marta skočili smo, bolje je rok nego krok, bolje rat nego pakt. I šta vi? Izgledoše na šumašoj zemlji Hrvati, pa i komunisti. Sve dok Hitler ne napade Staljina. Izgledoše na saveznice, propadno smo, dok si rekao pristao. A mi, pa i ja, još uvijek maštamo nekoj zajedničkoj državi. Priznajem da među nama Srbima ima i pametnih, a nikako da shvatimo ovu narodnu priču o Vuku, kozu i kukusu. A opet nije za sebe, nemam jasno šta mi valja činiti kad ovo zlopođe. Žao mi je i patim, ne samo zbog moje porodice, već zbog patim celog mog naroda. Učili su me da volim svoju državu, svoj narod, svoju domovinu, svoje bližnje, a ja nemoćan, sužen u tuđini, koji prebira u svojoj glavi ono što ne može ponedati. Ono što je nezamislivo, neshvatljivo, nedotučivo i neljudsko. Sad bih iskoristio, uzmeti, ja pišem neku knjigu koju slučaju, a mi je lakše da pročitam nešto što je gospodin Anđelić napisao, a što se desilo ono u uvodu što sam rekao s našim čuvenim saveznicima sa zapada i njihovim odnosom prema srpskom narodu. Počnemo ovako citirati. Citirat ću opet jedan od učesnika ovog rata. Zabeležuje svaki ratni dan od početka aprila 1941. godine do kraja rata 1945. Čestitog srpskog oficira, a nemačkog služnja u Osnavi. Inače, Osnavi je blizu Kulanske granice, što možda imalo utjecaj na sve ovo što se dešava. No, znači, on je Radomir Anđelić. Kaže ovako, njihove priče, citiram, njihove priče o stradanju Beograda i slike razrušenog grada, u to na naš najveći praznik, Uskrs, to je Uskrs 44. Kao i priče o stradanju pored Beograda i Niša, Kragujevca, Kraljeva, Čačka, Leskovca i još drugih mjesta u Srbiji od savezničkog bombardovanja. Imali su efekta i odjeka među nama dobro naša. Moji drugovi i ja smo se zamislili na tim atakom bombardovanja naših gradova, posebno Beograda.
Zašto to rade saveznici? Englezi i Britanci, naravno. Ne vidim baš pravi razlog jer Nevis i njegove oružane snage ne predstavljaju neku prijetnju, a još manje problem za saveznike. Mnogo veći problem za saveznike su ustaše i marionetska država Hrvatska. A na Zagrebu, ali na Zagrebu, Ljubljanu i Hrvatsku nije pala ni jedna saveznička bomba. A u toj Hrvatskoj je neosporno mnogo više nacista i fašista nego Srbi. Dodat ću samo još nešto što sam pripremajući se za ovo našao. To je ovo. Djeluje čudno, pa čak i nevjerovatno, je nažalost istinito. Evo, toliko nekoliko teških mjeseci 1944. godine od savezničkog bombardovanja poginulo preko 3000 Srba. Više nego od nacističkih bombi u prethodne 3 ratne godine. Tu citiram adekvatne istorijske nalaze, posebno profesora Momo Pavlovića. A u istoj kampanji je život izgubio samo par stotina Hitlerovih vojnika. Jedan detalj koji je vezan neposredno za moje prezime, odnosno mog jednog najboljeg rođaka, koji je bio ginekolog i koji je bio upravnik gradskog porodilišta koji se nalazi u zgradi, koji se tad nalazi Zavoda za zaštitu zdravlja studenta u kojem su bivša prijateljska brigada ulica. To je bilo gradsko porodilište, Milutin Zelić, kao ugledni ginekolog, koji inače porodio malinu kraljicu Mariju sa sva 3 sina. Milutin Zelić je bio upravnik tog porodilišta. Na Uskrs 1944. godine američki avioni, oni su išli na Rumuniju, pa kad tamo bude magla i tako dalje, da ne mogu da izbace bombe, onda oni da ne bi vraćali se džabe i sletali sa bombom, što može biti i opasno, onda oni bace bombe po Srbiji, tako veći gradovima. Nisu uspeli da promaše porodilište, ubili su 20 žena i 20 beba i dali 7 ili 8 sestara i 2 vica. Na Uskrs 1944. godine. Ovo pominjem zato što te kolateralne štete su se dešavale i 1999. Sjetimo se i Grdeličke Kristove, sjetimo se i Male Milice, Rakiće i Batajnice i mnogi drugi. Ovo pominjem zato što se sve, apsolutno sve uklapa u priču cenjenog pukovnika, gospodina Radomira Anđelića, koji nas je na našu da nazovem, sreću okupio danas ovdje da čujemo kako se i to zbivalo u ratnim danima u 4-godišnjem njegovom ropstvu u Nemačkoj. Ja bih se sad zahvalio, eventualno, pošto sam prosto celu knjigu upičan čitanje, sve knjige od gorice do gorice, ali ako ima još neki, ako bude nekih pitanja, rado ću uz naravno gospodina Kalabića i naših domaćina primarije Sanđelića da odgovorim. Hvala vam. Dame i gospodo, braćo i sestre, pomažemo. Imam čast i veliko zadovoljstvo da prisustvujem i uzmem aktivno učešće govoreći o jednoj knjizi koja predstavlja veliki događaj u našem izdavaštvu i na našem srpskom putu povratka sebi, svojim korenima i odavanja dužne pošte našim nevinim žrtvama, kako civilnim, tako i vojnim. Doktor Predrag Anđelić, kao zahvalni sin svoga oca Radomira, rezervnog pešadijskog potporučnika, priredio je za štampu ovu knjigu, iako je imao neke nedoumice, ja sam imao čast da čitam je u rukopisu. Pokušao sam sa svoje strane i sa ono, tako da kažem, istoriografski objektivnog stanovišta, da ga podstaknem da bez ikakvih kolebanja objavio delo koje će biti na poruzu tik budućim istraživačima.
Svojevremeno mi je pokojni Žarko Vinović i sam logoraš u Norveškoj govorio da smo mi narod koji imamo kolektivno iskustvu, logorsko iskustvo. I da je to jedna od bitnih historijskih tema za razumevanje uopšte naše celokupne istorije, a kojoj nije pridata pažnja kako ona zaslužuje. Dakle, nismo mi Srbi samo narod progona, nasilnog pokuštavanja, pogroma, logora i genocida koji su nad nama učinjeni, već smo i narod koji je, nažalost, u svojoj intelektualnoj eliti od 1918. a tek u furioznom smislu 1945. godine ogrešio se o svoje junačke pretke. Taj greh je vidljiv skoro bio na svakom koraku. Pa smo mi onda dobri deo, zahvaljujući našoj krivici, došli u situaciju koju ne mogu drugačije da nazovem sadašnju situaciju, do istorijskom perverzijom nezapamćenom u istoriji ljudskog roda, da narod koji je samo u 20. veku doživio 2 genocida i najveći etnički progon u Evropi posle Drugog svjetskog rata, bude pokušan sa zapadne strane da bude stigmatizovan kao genocidan. Ako u istoriji ne idete na ovakav primjer perverzije, bit ću slobodan da sva svoja saznanja dosadašnja bacim pod nogu. Doktor Andrijević, kao zahvalni sin svoga oca koji je pre svega bio uzorni i časni srpski domaćin, priredio je ovu knjigu između ostalog i sa dobrim ilustracijama, pismima, porodici, kojima se vidi brižnost srpskog oficira, ali se ona može u najdubljem smislu podeliti na 2 dela. To je ovaj period od 3. aprila 1941. kada je potporučnik rezervni Radomir Anđelić mobilisan, pa do njegovog stupanja u logor Ostavnika. Taj period je nekoliko samo dana, to je kratko trajao Balkanski rat i njegov dolazak u Ostavnik sa drugim našim oficirima, brzo je usledio. Oni su već krajem aprila 1945. bili u nemačkom zarobljeništvu i u logoru Ostavniku. Ali taj period od nekoliko dana aprilskog rata je se on javio na vrelo Moskve, tu mu je bila gorno mesto zajedno. I način na koji potporučnik Radomir Anđelić opisuje te događaje, kad ih čovjek čita i kad bi datume samo izbaci, mogu bi potpuno da se vrati u Sarajevo, posle 50 godina, i da vidi kakva mržnja kulja prema Srbima, koje on opisuje vrlo efektno i kratko. Jer potporučnik Anđelić se prešigao pretpostavlja na faktografiju. On ne ide mnogo u opise tako spoljašnje, daje mnogo psihološke portrete. Ali u tom smislu krajnje informativan i faktografski. Dovoljno je pogledati opis scene kada idu kroz grad i kada ih
mase napuštane svetine, muslimanske i ustaške već, jer su i brzo formirali. Ustaška država je formirana zvanično 50. aprila, a bombardovanje Beograda je bilo 6. Znači nisu ni mogli za 4 dana, nego je to pripremljeno mnogo ranije. I tu sam se opet posjetio pokojnog Vidovića Živkovića, ovaj dnevnik Anđelića. U jednom trenutku mi je rekao, dolazak Nemaca u Sarajevo doživjeli smo kao spasenje. Ja sam tad bio nešto manji čovjek i nisam poznavao sve detalje, ali ta rečenica me bukvalno izbacila iz težišta. Pitam, Žarko, da li je moguće da ste vi dolazak okupatora doživjeli kao spasenje? Odgovor je bio, pa ne znaš šta su ustaše radili po Sarajevu prenošli došli Nemci. To je bila kasapnica pogroma nad Srbima, da bismo danas došli u situaciju da drugi po veličini grad ondašnji Jugoslavije po broju Srba ima samo simboličan broj Srba koji je ostao da živi u tom gradu. Ili, zašto je dobro ovo iskustvo? Istorija se ponavlja i svaka generacija Srba, ukoliko ne zna svoju istoriju, bit će prinuđena da uči na sopstvenoj koži. A kad se tiče ovog drugog dela, koji je čisto logos, ako možemo tako da ga podelimo, da se ne bi ponavljao odnosno na ono što je već govorio dr. Stelić. Istaći ću samo 2 podatka. U logoru Osnabriku bilo između 4 i 4.500 oficira, ono se su to bili Srbi. U Zmazinu. U aprilu već 4 do 4,5, a prošlo je 13.000. Prema Srbima, Jevrejima i ideološki nastrojenim levičarima, da im tako nazovemo, logor Osnabrike je predstavljao nešto što je imalo svoj red, kao što je ustanovio dr. Stelić. Tu je bilo nekog reda. Prvo su bili oni Afganistan, to je bilo nešto kao vrsta nemačke propagande, oni su imali mogućnosti da se informišu, između ostalog. I mi vidimo da je potporučnik Anđelić vrlo dobro informisan čovjek. Mada on najviše polaže na objektivnost Reuters i poziva se na njih. Ali pazite se, 6. decembra 1944. godine logor Osnabrik, kome preovladavaju srpski oficiri, bombarduje britansko ratno vazduhoplovstvo. Pa se insistiram na dan 6. decembar 1944. Spisak žrtava srpskih oficira u tom bombardovanju, kada je ishod rata bio potpuno poznat. Tu više nije bilo nikakve dileme, ni o pobedniku, ni o poražu. U tom bombardovanju poginulo 116 srpskih oficira trenutno, a 128 je teško ranjeno koje je preminulo nešto kasnije. Znači, Englezi su u Nemačkom, da zaključuju, u Nemačkom zarobljeničkom logoru na samom kraju rata, kada je izvesnost, ratna je bila u ishodu potpuno
samo jednom bombardovanju 244 srpska oficijera. I sad ko je imao priliku da bude u Ostariku, mogao je da vidi crkvu posvećenu Svetom Đorđu, koja je tamo izgrađena 60. godine još prošlog veka i to je prva srpska pravoslavna republika na nemačkoj teritoriji. A odmah uz nju je i srpsko groblje srpskih zarobljenika, oficira i srpskih političkih emigranata. Jer tu sad dolazimo do situacije u kojoj se pitamo a kako groblje srpskih političkih emigranata, to je već druga tema. Biće dovoljno samo ako kažemo da je prozor režim od 45. do dolaska Slobodana Miloševića na vlast bio slovo i broj. 153 srpska politička emigranta, a da se ni do danas dani ne zna ni za jedan slučaj i nije otkriveno, koji je nalogodavac, organizator i izvršilac. Pošto nisu imali veze sa Franjom, imali su i postupak. Ali da se vratimo sa pedantnom potporučniku Andriću, koji evo što zapisuje 6. decembra 1944. kad dakle englesko ratno bombardovanje. Bilo je jako bombardovanje Osnabrika i zakačeno je lov. Sagorela je baraka broj 15. I mnogo je izginulo i sagorelo ljudi. Na našu baraku palo je više razvodnih manjih bomba. Celu noć se strahovalo od požara. A onda kaže, 9. decembra pomen izginulim iz lagera. Saopštenje smo dobili da je poginulo 105 oficira i 109 vojnika. I na kraju 10. decembra zaključuje Reutersa nema još. Znači, ovo je jedna od retkih događaja koje on naveo koji je bio jedan bez pozivanja na agenciju čije je sedište bilo u onom glavnom gradu odakle su i avioni koji su bombardovali Osnabruk. Ovo je, doktor Izdeću, samo nastavak na ovu vašu priču kontinuiteta. Ova knjiga je jedna vrlo značajna za uspostavljanje. Ja sam prekidam sada mislim, iskoristit ću nekoliko dana, pa nedelja, pre nego što je bilo ovo pokladanje 6. decembra 1944. To je jako važno podatak dana povezano. Može se vrlo lako povezati s ovim što sam ja govorio o odnosu naših zapadnih saveznika, znacima naroda saveznika. Oni su američke oficire koji su bili u istom logoru, izdvojili u drugi logor. Tako da nijedan američki oficir nije poginuo. A pogledala 250 srpskih oficira. Uopšte govore kako su kako tiče. Vidite jedna podlost kako to je jedno drugo. Sve to neophodno, hvala, sve to neophodno da bismo popunili jedan mozaik u kome, nažalost, naša historiografija je u velikoj mjeri zakazala i mi ne možemo samo da se ljutimo na stranice, posebno na ove sa zapada, koji nas u kontinuitetu ne samo ubijaju, nego naše pritisak, cene njihova politika, koja je na nas nego moramo da zaključimo koji je dobar i znatan deo naše organizacije. Ali kako se radilo ozbiljnom porodičnom čovjeku, potporučniku Andriću, koji je imao i osjećaj, jer on nije boravio u logoru kao znatan deo logoraša ili rođena. On je osmišljavao svoj život, on nije imao samo brigu, a imao i brigu
iza potomstva, recimo u jednom trenutku beleži u avgustu mjesecu, žao mi je što nisam od kuće za rođendan mog sina. Između ostalog beleži. Ali on je izuzetno informisan čovjek i kako logički on razmišlja. Znači, mi živimo u vremenu, kao što je govorio Orwell, ko bude posezao za očiglednošću i logikom, ovo su tako, taj će preduzimati revolucionarne činove. Jer ovo nije vreme u kome oni nastoje da mi u nešto verujemo. Ovo je vreme u kome oni nastoje da globalna elita koja je vlasnik svih medija, da niko ne veruje ni u što. To im je krajnica. Ali, iako u lovu, iako dakle izvodova, iako izdoje, Anđelić čistom logikom iz nemačkih, recimo, vesti saznaje i otkriva što se događa na frontu. Ako Nemci stalno daju saopštenje kako su odbili nam i govore tu i tamo sporadično o svojim štetama, odmah čak i iz njihovih izveštaja zaključuje da su oni već u fazi generata, već u fazi povlačenja, već u fazi odbijanja napada. Ali u jednom trenutku, i ovo je krucijalni moment i za ovu knjigu, a i za historiografiju svetsku, evropsku i svetsku društvu. Pazite šta pod datumom 10. juni beleži podporučnik Karković i kaže: Žukov je izjavio da veruje da je Hitler avionom pobegao, veruje u Španiju i rekao je da na Englezima i Amerikancima leži da ga pronađu. Ovo je zlatna Ariadnina nit koju beleži jedan srpski oficir 10. juna 1945. koja nas vodi do otkrivanja najdubljeg smisla i povoda Drugog svjetskog rata, skrivenog smisla. Da bismo potvrdu i razlog ove informacije koju on zabeležio kao važno, saznali 60 godina kasnije, a u slučaju ruskog generala Ivašova, koji je napisao knjigu Posuvraćena istorija ili Posuvraćena prošlost, tako je možda najbolje prevesti, u kojoj je potvrdio da je ruska strana još manje znala da je Hitler s pomoć zapadnih saveznika pobegao i sklonio na zapad. Kad je tako urađeno dogovor sa prvim predstavljanjem nacističke Njemačke, da ne treba da nas čudi zašto je dr. Josef Mengele, koji je bio jedan od najmonstruoznijih eksperimentara o nemačkim logorima Auschwitza, Dachauba, Mauthausena i tako dalje, mirno umro 79. godine na plaži u Brazilu. Zašto su Ajmani tek 62. godine izraelska obavještajna služba dokupala? Zašto je išla takozvana operacija Spajalica u kojoj su hiljade vrhunskih nemačkih naučnika primljeni na zapad, date funkcije, da pomenem samo Wernera von Brauna. Atomske bombe, dolaze do atomske bombe itd. I šta smo mi dobili? Ovaj osjećaj Anđelića za važnost u trenutku, dakle, 10. je područje 15. govore nam o tome da je on bio ne samo jedan brižan rodoljub, patrijarhalni čovjek, školovan čovjek, nego
ostalo imao i taj nerv da zabeleži ono što je smatrao izuzetno važnim i što će se potvrditi za razvojavanje celog Drugog svjetskog rata. Vama najtoplije preporučujem ovu knjigu za koju nadam se da će i budući istraživači koristiti kao autentično svjedočanstvo, jer ovo je pre svega autentično svjedočanstvo sa fotografijom. Doktoru Anđeliću odajem veliko priznanje, pazite, on ovdje navodi čak da je svog oca, ne kaže da je ovo jednog i drugog roditelja, znate, trenutno dakle on je ovo mainstream žargon, koji je njegov otac, a njegov otac ima zapad potomka i ako tako većina Srba zapad su Jugoslavije, recimo, i ovak će i ovako istinu ovako izazvati na pitanju. Hvala vam na pažnju slušanja slušanja. Prvo, želim da se zahvalim gospodine Andriću što ste posle 80 godina osvežili jedno vrlo tužno i značajno vreme zarobljeništva naših oficira u Nemačkoj. A sad želim da kažem da je moj otac bio u osnovni 3 ili 4 godina, ne znam koliko je bilo, i ne znam da vam je kroz zapise provuklo se ime Hajm Baruković. On je bio tamo isto zarobljenik. Ne mogu da se setim. Ne mogu se. Ja čak imam i neke slike koje su izlazile u politici, gospodin Vučić. Verovatno se vidi u ulici pišu s zarobljenicima. Da. Sredelo se piše. Da. Ovo je u Beloj Jaki, ovo je bio aktivni oficir. Bio je osnovnik lidera Ne mogu da Pročitajte, jako puno imena, stotine imena ima. I ne mogu da vam potvrdim ništa, s obzirom da stvarno je mnogo imena, a moj otac je bio čak i kažnjen kao Lević. Lević, da. On je već, pošto je postojao lager C i lager D. Lager D je bio kažnjeni lager. Ali Nemci nisu kažnjavali, recimo, po pobedu, zlobu, nije posebno nešto kažnjeno, zato su zabili. Niko nije upravo. Kako su? Zaroblenički, pogotovo oficirski su bili. Nije loše setiti se da prvi koncentracioni logor su napravili Englezi 1903. godine u Južnoj Africi. 1903. Oni se morali da kažu da su to Nemci i Rusi pravili glavni flot. Oni su majstori za sve. Vrhunski diplomate, ili imaju ništa. Hvala, imali još jedno pitanje? Ako nema, mi smo završili. Hvala.